Kgale kua lešokeng la diphoofolo go ile go a ba le moletlo o mogolo wa diphoofolo. Dijo le dino e be e le maphapha. Ge le diletšo tša mmino tšona a ke sa bolela. Eupša, go be go memilwe diphoofolo tšeo di nago le manaka fela. E be e le moletlo wa maemo a godimo e le ruri. Nare o ile a thoma go gadimiša manaka a gagwe ka bogwari e le ge a itukišetša go ya moletlong. Pudi le yena o ile a šikinya manakana a gagwe. Gomme kgomo o ile a emiša hlogo ya gagwe ka boikgantšho. Ge le tholo yena o ile a emiša manaka a gagwe a go tatagana o kare a ka fihla kua marung. Mmutla wa batho o be o hlomogile o dutše ka fase ga mohlare ka baka la go hloka manaka fela. Mmutla o ile, ke rata mmino, ebile ke rata le go bina, empa a ke kgone go ya moletlong ka baka la go hloka manaka. Mmutla ka gore o na le mahlajana ka tlhago, o ile a loga maano a go hlomela diphatana tše pedi godimo ga hlogo gore di lebelege bjalo ka manaka. Mmutla o ile a thaba ge a bona gore maano a gagwe a šomile. Gomme ka ntle ga go senya sebaka, o ile a tsena tseleng a leba mo go swaretšego moletlo gona. Diphatana tšela tša mmutla di ile tša medingathoga mo tseleng gannyane e le gare ge a le gare ka leeto. Gomme o be a sa tshwenyege le ga tee ka baka la gore o be a nyaka go ipona a fihlile. O ile ge a re palakata a hwetša diphoofolo tše dingwe di mo emetše mo sefirong. Diphoofolo di ile tša lebelela mmutla. Nare o ile a makala. Pudi o ile a šikinya hlogo. Gomme tholo o ile a ema kgauswi le mmutla a mo tsetsinkela. Manaka a gago a botse mmutla, a rialo Nare. Mmutla o ile a leboga ebile a memeela. Moragonyana ga moo mmutla o ile a thoma go tlalelwa e le ge a ekwa mmino o galagala. Mmutla o ile a thoma go ja loto. Mmutla o ile a tsefelwa ke moletlo ka gore ba re naka tša go rwešwa di gomare le hlogo. Manaka a mmutla a ile a wela fase ka baka la go bina gagolo. Diphoofolo tše dingwe di ile tša lemoga gore mmutla o ba radile. Ba ile ba emiša mmino ka potlako. Ba re monna mmutla o re radile. Mmutla ka go bona gore ba mo lemogile, gomme o ile a hlanola direthe a ba šia go fihlela a tsena ka mong wa seloko. Mmutla o ile a fihla a dula ka fase ga mohlare a thoma go ja marapo a hlogo e le gare ga ekwa molapo. O ile, nka se tsoge ke itirile seo ke se go sona mo bophelong. Nka be ke no ba mmutla ka ditsejwana tšaka tše di tlwaelegileng. Molaetša wa Kanegelo Kopana ye Magagešo ke gore go le motho o seke wa itira gore o ka tsena mo gongwe le mo gongwe mo go tsenegago gona, mo go sa kgonegong o seke wa leka go itšhošometša le ga teng. Kanegelo Kopana ye ke a tshepa e tla le ruta tše dintšhi go tšwa go nna Queen Mo le sehlopha ka moka sa Poetic Art Stories. Re re go fihlela nako e tlang, pho sa mosela seripa. Thank you for listening to the story. If you enjoyed it, don't forget to like this video, subscribe to our channel, and share it with your friends. We love discovering new tales, so we could recreate them. So, if you know a story from your culture, tell us about it in the comments. We might retell your story next time. Thank you. Poetic Art Stories. Tell it again and again. Re a leboga.